Hello everyone and welcome to another episode of 裏技英語 My name is BJ Fox. I'm in Amazon Music right now with 皆さんこんにちは、石井てるみです。ポッドキャスト裏技英語へようこそ。そしてなんと今日は Amazon Music Studio 渋谷にあります Amazon Music Studio で収録していますよ。 So, last week's episode was the first half of our 裏技英語 LIVE episode where we discussed Fight Club.はい、先日裏技英語ライブが行われまして、そこでね、いわゆる公開収録という形で、BJ がどうしてもね映画ファイトクラブについて語りたいというもんだから、英語という言葉に与えた影響がすごい大きい映画ということでピックアップしまして、そのことについて公開収録をいたしました。はい、そして、先週このポッドキャスト裏技英語で、前半のパートをお送りしましたね。 Exactly. And in that first half we talked about the phrase, the first rule of Fight Club. And basically, we talked an awful lot and had a lot of fun. はい、かなり公開収録盛り上がりまして、2時間ぐらいかな、Yes. はい、収録してまして、その中でですね、BJ が以前にね、ポッドキャストの中で、ファイトクラブが英語に、その後ね、影響を与えたフレーズ2つ予想してから映画を見てみると楽しいですよということをお伝えしたと思うんですけれども、そのうちまず1つ目というのが、The first rule of Fight Club is do not talk about Fight Club. はい。で、The second rule of っていうくだりですね。あれが一つ目ですよということを先週お送りしたポッドキャストで、はい、すでにお伝えしましたね。Yeah. は And い。so in this week, it will be the second half where we discuss another great phrase from Fight Club and also give some tips on how to take feedback.はい、ということで今日お送りするエピソードではその後の英語に影響を与えたその言葉フレーズは何だったかというところをお話ししたいと思います。これは結構難しかったかもしれない。私は全然気づかなかったから。 Yeah, it's a funny one. A word from Fight Club became one of the top words in the English language back in 2016. ね、What was it? What was it? はい、ファイトクラブは1999年の映画ですけれども、その前の小説にも実際に書いてあった言葉 Was it written in the novel as well? It was in the novel as well. そう、元の原作になった小説にもあった言葉ではあるんですけれども、ファイトクラブという映画きっかけにその後2016年になんと辞書にも加わった、はい、そんなフレーズ言葉が入っておりますと。はい、でですね、どうやってフィードバックを受けると良いかというお話もしています。 Why do we talk about this? Well, I think it will become clear once you listen to this episode. So, enjoy. Thank you to everyone who came to Shibuya to watch the live episode, and we'll speak to you again next week. はい、ということで裏技英語ライブ後半の模様をお楽しみください。来てくださった皆さんありがとうございました。So, Tenemi, Hi. Moving on to the next section. はい。The next phrase we want to introduce is in this clip. Let's listen. And so it went. Listen up, maggots. You are not special. You are not a beautiful or unique snowflake. You are the same decaying organic matter as everything else. Tyler built himself an army. We are the all-singing, all-dancing crap of the world. We are all part of the same compost heap. Okay, I'm going to read that out, and I would like you to all listen and think, what is the phrase that was in 2016 voted Word of the Year? わあ、2016年のその年の流行語、Yeah. 流行語というかワード・オブ・ザ・イヤーに選ばれた言葉が今のところにあったわけですね。 Okay. You are not special. お前は特別ではないぞ。 You're not a beautiful and unique snowflake. 美しくもなければユニークな雪の結晶でもないぞ。 You're the same decaying organic matter as everything else. どいつもこいつもみんな他と同じ腐っていく有機物に過ぎないぞ。 It's very positive. We're all part of the same compost heap. 我々はみんな同じ堆肥の山の一部だぞ。 Okay, so this is a key message of Fight Club.
We are not unique. We are all just people. We live and die. What is the phrase? Can anyone guess what the phrase is or the word? 今の中でキーとなる、フレーズというか言葉ですね。ある言葉がこの後ね注目されることになるんですよね。2016 it was voted word of the year. 本当？ Yeah, it's very, very commonly used word. その言葉は、Dun, dun, dun. 小説にもともと入ってた。Yeah, so it was popular from the book first. Yeah. もともとある言葉だけれどもやっぱりこの映画で火付け火とか言ったけどね。I said fire, but it's not fire. It's not fire. That was a hint. Okay. Anyone, Leo? If you don't get it right, I'm taking back the T-shirt. ちょっとダメだよ。後からムービングザゴールポストしちゃダメだよ。Okay. 皆さんなんかこの言葉なんじゃないかっていうなんか特徴的などうぞ。Organic. でもオーガニック確かに今世界中で使われてる。That is true. Organic is actually a very interesting word as well. そうよね。オーガニック好きじゃん。BJ も奥さんも。Yeah. ね。Well, no, I think it's funny because in Japan, whether a food can use the words yuki or organic, there's different rules. 有機かオーガニックかって違うんだ。Yeah, it's different, yeah. そうなの同じ意味なのにね。Okay, it's not organic. The word is snowflake. Snowflake. So 出てきましたね。You're not a beautiful and unique snowflake. And it is a common complaint, I think, doesn't matter what country you're in, that older people think younger people all think they're too unique and special. We all think that young people are snowflakes. Now, this has an original meaning, which is snowflake. 雪の結晶。Yuki no kesho. But what it means as of 2016 are young people who are not tough enough, more likely to take offense, not able to do their work correctly. The second you tell them something, they get upset. They are the snowflake generation. Snowflake generation。主に2010年代以降の生まれの若者たちのことを指すんですよね。もともとはなんかスノーフレークってさ、一つとして同じ形のものがないから、みんなユニークで、あなたたち一人一人個性がある。Yeah. そういう意味も Does that still have that meaning that every one of you is unique? Yeah. So it means everyone is unique. And, before there was an idea that working in a team society is important, but now it's thought that young people think their opinion is the most important. If someone disagrees with them, they get very upset. And that is where it became the snowflake generation. なるほどね。日本とかでもね、昔は団体でね、自分の個を尊重するよりは集団で動けるようにしましょうとかそういう時代でしたけれども、今では一人一人違ってみんないいみたいな、競争もやめましょうみたいな。スノーフレークジェネレーション。それで特徴としてはちょっと切れやすく、打たれ弱くて、反対意見なんかに直面すると。感情的になんかアップセットしちゃうみたいな弱いみたいなね。Yeah, maybe the example, like if you're the manager and you have a snowflake in your team, you give them some constructive feedback, but instead of taking it constructively, they get depressed or they start getting angry. They say, I don't want to work anymore. だから今の新入社員なんかにその上の人は怒りづらいとか言うじゃないですか。なんか怒ってる注意してるだけのつもりが、ハラスメント受けたとかなんか。言いかねないみたいな怖さがあるじゃないですか。だからそういう扱いづらい現代の若者って一括りにするとあれだけれども2010年代生まれの繊細な傷つきやすいスノーフレークジェネレーションということなんですね。So from the film, from the book, that's what older people started calling younger people. Would you say Yutori Sedai? What do you call it in Japanese? ゆとり世代は Is that what you call it? あなたは今日本語言ったよ。Oh, you did it? Okay, yeah, sorry. So I've got どっちがどっちか分かんなくなっちゃってね。How do you say ゆとり世代 in English? Well, that's what's interesting. In 2016, we would say the snowflake generation. But now, you can't really use the word. 2016年の頃には、ゆとり世代、スノーフレークジェネレーションって呼んでいたけれども、その言葉を今使っちゃいけない。It's become almost like an NG. That's not English, is it? NG 言葉。It's almost become an insult. ちょっとディスるような言葉、侮辱的な言葉になっちゃってる。全然いい意味じゃないんだもん。Yeah, it's now become almost a political word.
ポリティカルワード結構じゃあ扱いづらい言葉。Yeah, used for since Brexit, since Donald Trump, where politics in the West got very, very angry with the right and the left being very split. It's a word that I guess the political right would use to the political left. So uyoku, sayoku. For, let's say, young people, or not even young people, anyone who's too politically correct. はあ、ポリティカルコレクト、なんかポリコレにすごいセンシティブな敏感な人のことを言う言葉になってきてるんだ。それ政治的な文脈で、それともなんかそういうこと言っちゃいけないんだとか、今のはなんかジェンダーがとかいろいろな多様性とかを重んじなきゃいけない今の時代、そういうこと言っちゃいけないんだとか、そういうことにすごいセンシティブな人とか、そういうことを指すことになったってこと？ Yeah, like you can imagine like like every now and again in Japan, for example, there'll be an article all about, let's say, LGBTQ rights, and then in the comments there'll be lots of people attacking that. In the UK, those comments would be in English, obviously, and I could imagine people saying snowflakes, like using like for LGBTQ people, or people saying, when people complain there's not enough women in the government, they're snowflakes who are complaining. はあ、じゃあなんか役員に女性が少ないとか、政治家に女性が少ないとか、そういうことを言う人のことを、あの人はスノーフレークだ。言うんだ。So it started off for young people who take offense too easily, and now it's moved to be a really nasty political word. なんでそういう人たちを指すように変わっていったのかしら。I think it's just because, since Donald Trump, he used a lot of kind of negative messages in politics, and he used the word quite a lot to describe young people who didn't like him, snowflakes. ドナルド・トランプがスノーフレークスって、私ヒラリー・クリントンのモノマネしてたのに知らなかった。あ、そう。じゃあヒラリー・クリントンもあれかもね、スノーフレークだって言われてたかもしれないね、ドナルド・トランプ。Yeah, I'm sure she was. Yeah, because she was on the political left, talking about women in politics. ああ、そういうことね。女性がストロングになれば社会がストロングになるとか、そういうメッセージを言ってましたけども、ヒラリー・クリントンさんは。And sometimes Donald Trump would make jokes on stage. I remember one famous one about a disabled person. Everyone got angry, and he would describe these people getting angry as snowflakes. Snowflakes. はあ。どういう日本語にすると何なんだろうな。繊細な人たち、なんて言うんだろうな。I think you just go. What would you say in I don't know. なんだろう。Yeah, well, that's interesting because we can't really use the word snowflake. It is used all the time. I hear it all the time. In English. And we use it. It gets thrown a lot in this comedy club as well, because in comedy there's lots of rules now about what you are and not allowed to say. And in some cases, I've had to say to certain comedians, "You can't do that joke. It's too racist." So that person would then say to me, "BJ, you're such a snowflake." BJ 君すごいスノーフレークじゃんって。Yeah. これぐらい言わせてよっていう。Yeah. So if you used it in the office, I would say it would be a HR violation. オフィスでもし行ったら人事HR マターになってしまう？ Yeah. I would say the word snowflake. And then another word, so what you could use instead of a snowflake, we might say the word fragile. はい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 、フラジャイル、壊れやすい、繊細な。待って、スノーフレークを別の英語に置き換えるとするとフラジャイル？ 壊れやすい。壊れやすい。Yeah. 繊細な。Yeah. センスって敏感な？ Yeah. But even fragile might now be an insult. Fragile. まあね、あなたフラジャイルだねって言ったらあまりいい意味じゃないよね。Yeah. Could someone, sorry, Yuki, could you just search which year did Every Little Thing's Fragile come out? エブリリトルシングのフラジールの話してる？あれね、知ってる？ That's the second best song. You have to あの歌フラジールって言うんだよ。フラジャイルじゃないんだよ。Don't. This is a matrix. 知ってる？ Matrix. じゃあなんか私ラジオでさお送りするのはエブリリトルシングフラジャイルってフラジャールって言ったら、Okay. フラジールですって後で訂正させられたから、 really? そうさあフラジールがもしね、うわでもなそれくらいかもしれないな。いつもそう違うか、単純でくだらないことがきっかけでで
2001 Damn it, damn it, damn it. Close, close. ノストラダムス、アフターノストラダムスでしたね。いやー、でも近いけどね。Yeah. Close。どうしたらネイティブスピーカーとの英語の練習ができるかって？ That's a good question。いい質問ですね。答えは英会話オンデマンドアプリのキャンベリー。今ならスペシャルコード漢字2文字で裏技を入力すると無料レッスンを体験できます。ぜひお試しください。 So, now this section, what we want to talk about, it is interesting though. So I say don't use the word snowflake. And I think the idea of saying young people can't take feedback anymore and they get offended easily is quite a dangerous way of thinking, especially in the office. 若者が傷つきやすくってちょっと注意しただけでもなんか攻撃されたと感じてしまう、Yeah. そういうふうに若者を見るというそういう考えが危ないと。 Well, it's... Is that what you said? Yeah, I think it's a little bit of a lazy habit of thinking young people. ああ、 Yeah. そうね。若者全員にそういうレッテルを貼ってしまうことなかれということですね。はい。 Yeah. But we've recently done a few episodes on giving feedback. はい。フィードバックを与える。外資系裏技英語基本のキーの方でやりました。Well, even on the original podcast, you know, when you want to give feedback, you say phrases like playing devil's advocate, to be brutally honest. はい。フィードバックをもらうのも嫌ですけども与えるのも結構大変ですからね。Yeah. はい。その時に伝えやすくするコツというのをお伝えしましたけれども、はい。And I think it is important to, when you're giving feedback, do it in a delicate way. はい。フィードバックを誰かに伝える、部下に伝えるっていう時にはデリケートにやりましょう。Well, at least in a way that it's accepted in a positive way. 聞いた側の人がね、なんかこいつもう消えちまえっていうぐらいなんか嫌な思いをね向けられたくないですからそうじゃなくって言ってもらってよかったって少なくとも思ってもらうように、Yeah. ポジティブに伝えられるといいですよね。But equally, I think there is a responsibility on you when you're given feedback Yep. not to get emotional straight away. フィードバックを受け取った時についつい怒ったり悲しくなったりしてしまいがちですけれどもすぐに感情的になるというのを一旦ストップしましょうと。 Yeah. Like I found when I was writing my scripts for Home Sweet Tokyo on NHK, I hated the feedback that I was given. はい、BJ はホームスイート東京という NHK ワールド Yeah. Was it NHK World? Well, I was actually on Sorgo as well. NHK 総合でも放送されてました。木村佳乃さんが主演の。 What time Oh, was it? it was 日曜日の深夜。いやそれでもすごいことですけどね。はい、日曜日の深夜に、放送されてましたホームスイート東京の台本を自ら書いてましたと。ただそれに対してディレクターがね容赦なくああだこうだ言ってくるわけですよ。Yeah. And you hate it. I hated it. Hated it. I hated it. Hated it. And I would have to always take a moment, just take a moment. その場でブチ切れておしまいなので一旦ね、やっぱ5を数えると怒りは静まると言いますから。Do you know that? Sorry? It's tips and tricks how to let your anger go. You have to count 5. Oh, yeah. みたいなね。 Yeah, そうそうそう exactly. Just five. Because Five. you know, it's very easy when someone says something you don't like, or you do a presentation and your boss says, actually do it this way, not that way. You can get emotional and react straight away. So yeah, take そうね 5. はい。5秒ほど数えて、その場で反射的に怒らないようにしましょう。皆さんいい大人ですから。はい。そういうことしてると思いますけれども。 Yeah. Well, yeah, you say that, but it doesn't matter how old you are. I think anyone finds taking feedback can be difficult. そうですね。なんかフィードバック、いいフィードバックならいいですけども、ダメ出しをされていい気持ちする人はいないですよね。Yeah. So here are 4 rules for taking feedback positively. はい。ということで、フィードバックをポジティブに受け取る4つのルールご紹介しましょう。 Actually, could I get someone in the audience to read these out? Yoshi, do you want to come up here? Be on the podcast? So, for the listeners at home, Yoshi, who works for a gaffer, I won't say which one, is going to read out the rules. Go. The first rule of taking feedback positively is. Sorry, Yoshi, could you do it one more time, but more like Brad Pitt? ブラピのように喋ってくださいって人生で言われることないですからね。タイラー・ダーレンのように。 The first rule of taking feedback positively is.
first rule of Fight Club is ですね。 The first rule of taking feedback positively is Understand that there always is room for improvement. おー、常に伸びしろがあると。 Yeah. 伸びしろですねってやつですね。常にね、向上できる余地があるということですよ。はい、もっと良くなるんだっていうことを理解する。So nothing you do is going to be perfect. So obviously there is always room for feedback. Now, Yoshi, second rule, please. The second rule of taking feedback positively is Understand that it is natural to feel attacked when someone criticizes you. You know, that emotion is natural. So like you said, take your time to process it. はい、誰もがちょっと批判めいたことを言われていると、ちょっとね攻撃されたかのような気持ちに一瞬なってしまうというのはナチュラルなことですね。それを理解すると。で、その感情をちょっと一旦咀嚼するための時間を置きましょう。Do you understand the word defensive? Don't get defensive. ディフェンシブってなんかね自己防衛ってこと？ Yeah. 殻にこもっちゃうってこと？ Yeah. オフェンシブではなく。Yeah, defensive. Yeah. 殻にどういう状態だ？ Don't get defensive っていうのは守っちゃうってこと？ Yeah, or すねるってこと？ふんみたいな。yeah, or like you know, I hate that guy みたいな。yeah, or like your first reaction is to get angry. Yeah, that's like getting defensive. ああ、それか。まあ自分を守るというか、 Yeah. 怒ってしまって自分になっちゃうってことかな。 Yeah. Okay. Actually, so does anyone else want to give a go at being Brad Pitt? I feel sorry for Yoshi. Yeah. Thank you very much, Yoshi. よしさん、Thank you. Sorry, like that felt like that was a trap, wasn't it, Yoshi? Sorry about that. Okay, so what's your name, sir? Kota. Kota. Kota-san. Thank you for coming. You've been here before. Now, think Brad Pitt, okay? The third rule of taking feedback positively is いいね、いいね。 Your first words should be thank you. まずは Thank you で、 Yeah. どんなにムッと来ても、まずは開口一番 Thank you と返しましょう。 Yeah. We've used the phrase before on the podcast, and it was, I'll bear that in mind. You can always use that urawaza for feedback. そうですね、そのムカつくな、腹立つなっていうそんな瞬間でも I'll bear that in mind と、はい、ちゃんと心に留めておきますというこのいつでも使える裏技を返しましょう。 Okay, Quarter, can we have sorry, that was a great job. Can anyone else do a better version of Brad Pitt? Can we have a late what was your name at the back? Yeah. Kanna, would you like to have a go at being Brad Pitt? The fourth rule of taking feedback positively is That was really good. That was The fourth rule of taking feedback positively is give yourself time to reflect. 考える時間を自分に与えましょう。 Yeah. 反数する ?not 考える Yeah, I think kangairo, like reflect. reflect. 何度も考える Yeah, so often when you're given the feedback, you go yes or no. Oh, I didn't like that. You get angry. Maybe it's right. But often with feedback, Yep. it's wrong. So take it away. Don't decide on the spot, but go away and think, yes, I'll take that, or no, I will take that. はい、その場でその通りだなとか、いや違うだろうっていうんじゃなくて、一旦持ち帰って冷静に振り返ってみましょうと Yeah. いうことですね。 So, はい。 so they were the 4 rules of taking feedback positively. Can we have a big round of applause for Yoshi, Korta, and Kanna? イエーイ、ありがとうございます。素晴らしいブラッド・ピットたちでしたね。ブンブンブン。 So, Fight Club, Terumi, is an amazing film, and I think it is still insightful today. はい、皆さんファイトクラブどうでした？面白かったですかね？はい、アメイジングフィルムだと。Yeah. ちょっとまた踏まえて私ももう一回見てみたいですけどね。はい、そして今日でもね、いろいろなことを示唆してくれますよね。Yeah. はい。And we taught 2 phrases today. The first one was the first rule of Fight Club is do not talk about Fight Club, and the second was the slightly negative word now, snowflake. はい、そして2つ裏技フレーズとして今回ピックアップすると事前にお伝えしておりましたけれども、1つ目が The first rule of Fight Club is do not talk about Fight Club Yeah. でしたね。まあ、裏技フレーズというか、その後英語の言葉に溶け込んだというそういったフレーズで、もう一つが snowflake
雪の結晶っていうね It's per se a beautiful word Yeah. だけれどもなんかネガティブな意味になってしまいましたけれどもそんな言葉もこのファイトクラブから生まれたというか広まった言葉ですね。And obviously don't use the word necessarily, but you will hear it. And if you do hear it, now you know what it means. そうですね。人に向かって「Oh, you're such a snowflake」とか Yeah. 言っちゃダメだよね。Oh, absolutely, yeah. そうね。もうね綺麗な言葉なんだけどな。だから人に向かって言うのではないけれども、まあどこかでそういうニュースとかで見聞きしたときにこのことだなって。でもどんな文脈で使われているかっていうのも興味深いですよね。ね。So the first rule of Urawaza Eigo is never say things are different in Japan. The second rule of Urawaza Eigo is don't use Urawaza Eigo. Don't drink too much when you're recording. それね。The second rule of Urawaza Eigo is don't overuse Urawazas because then people will notice them. The third rule of Urawaza Eigo is follow us on Instagram. And the fourth rule of 裏技英語 is give us a 5-star review. What would the fifth rule be? すいませんね、 Anyone? 本当ね。 Fifth rule? Anyone? What would the fifth rule be? 5つ目のフィフスルールは何でしょうね。 The fifth rule is can we finish? Okay. The fifth rule is recording in a timely fashion so we can have a drink and it's not too much work for producer Ruben afterwards. Thank you very much, everyone who came to Urawaza Eigo Live. Give yourselves a big round of applause. 皆さんありがとうございました。イエーイ。これでなんと4回目の公開収録がね、終わりを迎えておりますけれどもね。Do you remember the first 裏技英語 lives 裏技 phrase? Can we just say goodbye to the people listening Okay, at home? okay. Thank you very much for listening, everyone at home. We'll see you next week for another episode of Urawaza Eigo. 今週も聞いてくださってどうもありがとうございました。皆さんまた来週お会いしましょう。バイバイ。Urawaza Business English is so hard. Urawaza Eigo. I need a Urawaza. Urawaza.